Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sahabat otomotif. Di video kali ini kami akan review suara klakson Fair Germany yang dipasang di motor Yamaha NMAX. Untuk wiring setnya, kaki relay 30 kita ambil dari kabel positif langsung dari baterai atau acu yang sudah kita batasi dengan skring atau fuse. Untuk kaki relay 86 dan 85 kita ambil dari kabel klakson lama yang sudah dilepas. Kaki relay 86-nya dari kabel positif klakson lama dan 85-nya dari negatif klakson lama. Dan terakhir kaki relay 87 menuju ke klakson aftermarket Fair Germany. Dan jangan lupa masa atau negatif klakson Fair kita ambil dari sasis motor. Bagaimana suaranya? Mari kita review. Bagaimana menurut sahabat otomotif? Suaranya lebih keras dari klakson Mitsubishi Honda CR-V yang sebelumnya saya pasang di motor ini. Demikian video review klakson Fair Germany dipasang di motor Yamaha NMAX. Semoga video ini bermanfaat. Dan di penghujung waktu saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam otomotif.